Үтүө күнүнэн. Куһаҕан да үчүгэйдээх дииллэринии, Аан Илиҥҥэ иирсээн төһөннөн уһуннук барар даҕаны биһиэхэ табыгастаах буолсу, төрдө-төбөтө ньиэп гыната, Көрөгү курдук ньиэп ыаната уу долгунун курдук араастык халбаҥныыр. Трамп сэрии сотору бүтүөҕэ Ормузтааҕы силбэһиибит аһаҕас, биһиги танкердары манаан аһардыахпыт диэтин кытта сыана арыы түһэ түһэр. Онтон ираннар танкердары уматтылар эрэ, кими да аһардыбаппыт диэтилэр эрэ, эмиэ ньиэппит сыаната өрө сүүрэн тахсар. Трамп кэлин союзниктарын уонна Кытайы бэйэтин бу Бэйэҕит баскытын бэйэҕит быһаарыы этигит манна байыаннай хараабылларгытын ыытыҥ уонна бу ньиэби манаан таһаарыахха диэн эттэ-тыынна. Аны ыксаан быстах кэмҥэ да буоллар Арассыыйа санкциялармыт танкердарыттан ньиэп атыытын көҥүллээн турар. Индия биһигиттэн ньиэп ыларыгар эмиэ ээх диэбит дииллэр. Улахан баай дойдулар урукку хаһаастарын арыйыах буоллулар. Ити барыта ньиэп сыаната оннун буллун диэн оҥоһуллар. Ол да буоллар ньиэп сыаната уруккутугар төннүбэтэ буолуо, тоҕо диэтэххэ ньиэп собуоттарын араас пуортарын хардарыта ытыалаһа олороллор. Оһорунуохтара гынан баран итини оһорунарга бириэмэ наада. Алдьархайтан ас таһаарынар дииллэринии биһиги ньиэппитин үрдүк сыанаҕа атыылаан эрэбит. Иккис курдук баҕар бобуу-хаайыы арыый намырыаҕа. Кистээбэххэ эттэххэ, быйылгы бюджеппыт туолуута ыарахан этэ. 44 триллион ороскуотуохпут, 40 триллиону өлөрүөхпүт, дохуоттаныахпыт диэбиппит, деписиппит үс сыала 7 триллион буолуохтааҕа. Бюджеппытыгар ньиэппит сыанатын 59 долларга быспыппыт, ол эрэн сыл саҥатыгар бу Уралс диэн ньиэппит сыаната ортотунан 41-45 доллар атыланар буолан ити тиийбэт тирии таппат тараһа буолбуппут. Минфин суруйарынан былырыыҥҥы дохуоттан аҥарыгар тиийбэтэ эрэ барыһырбыппыт. 47 ыалай биир бырыһыан 826 миллиард толкубай. Төһө даҕаны ындыы сулааппытын иһин хааһынаҕа тута киирбэт, Ол иһин бюджеппытыгар ороскуоту сарбыйыахха эҥин диэн кэпсэтиилэр тахсаллар. Өлүү түбэлтэлээх эрии буолан ньиэп ыната үрдээн, билигин иһин тыын ыллыбыт. Күҥҥэ 150 миллион доллары эбии дохуоттанар эбиппит. Оччотугар аны күһүҥҥэ диэри Аан Илиҥҥэ сэрии намыраабатаҕына диэххэ, ньиэппит сыаната буочуката 80 доллар буоллаҕына, ити деписиппитин алтынньыга диэри хабыахпытын сөп курдук. ааҕынан олоробун. Онтон иирсээн күһүҥҥэ диэри түмүктэннэҕинэ арыый эрдэ ньиэп ыаната ортотунан 75 доллар буоллаҕына, сыл бүтүүтэ тиийбэт харчыбытын эмиэ булуохпутун сөп. Минфин ньиэптэн киирэр харчыны элбэтээри аны валюта курсун оонньотон хоруйан солкуобайы эмиэ мөлтөтүөн сөп. Биир долларбыт аны сайын 90 солкуобайга тэҥнэһиэн сөп дииллэр, оччоҕо бюджекка ньиэптэн баһаамы охсонлабыт. Арай манна эбии сайын дуу, күһүн дуу Украина иирсээнэ тохтоотун, оччоҕуна анарааҥҥы ороскуотун эмиэ аҕыйатыахтаах этибит. Дьэ ити наһаа позитивнайдык кэпсээтим быһыылаах, кэм-кэрдии хайдах буолан иһэрбитин көрдөрөн ааһыаҕа. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.